fille de la clarté, muse au regard vermeil, ouvre les yeux. Que font dans l'éther les soleils? Ils gravitent. Que fait l'océan vaste? Il broie les navires de l'homme en rugissant de joie. Le tonnerre, il gronde. Et l'aigle immense, il fond sur la brebis du haut du ciel clair et profond. Il l'emporte à son air. Et le lion, il plante ses fortes dents parmi la chair vive et sanglante. Et le rossignol, blessé cruellement par sa fleur, il la chante avec ravissement et retourne au buisson d'épines. Et la rose, que fait-elle du flot d'ambroisie? Elle arrose la terre de parfums et les grands cœurs d'amour. Et le penseur, il vient à la clarté du jour pour secouer devant la foule intimidée ton glaive de lumière, inexorable idée. Et le poète auguste, il tourne son flambeau vers la beauté, sa foi qu'on a mise au tombeau, et se penchant sur elle avec mélancolie, il relève en pleurant cette image avilie. Et l'impuissant aux muses, il vit, fier de railler et de mentir. C'est bien, muse, allons travailler.